Iya ko engka tau engka inrenna tu suro lale jama, dia bisa melunasi tahun itu. Iya natama bulan Syawal, kerjakan. Arua rakanna, dua rakaat satu salam. Panguppuna Qul Huwallahu, akka 15 sirakang, tidak diganti. Rakaat pertama 15 kali, rakaat kedua 15 kali. Engka tau memang jaji paccarama, tasuro mengamalkan ini. Nasa Nabitta mau merantau, suruh laksanakan sholat sunnah utaka kemudian berangkat, pasti berhasil di perantauan. Ada penyakitnya tidak bisa sembuh, maka Allah yang akan mengutus orang untuk mengobati. Itu Nabi bersumpah. Sempajang sunat utaka senna, Pak. Itu sholat sunat yang jarang orang kerjakan. Jadi, iya ko engka lasatta, Pak, Bu, nameloki sau na degaga kissa wedding buraiwi, degaga makkeda de naangkat tangan di dottoro'e, lakukan utaka. Maka pasti ada orang yang datang menyembuhkan itu. Itu namanya sholat sunat utaka delapan rakaat. Panguppuna Qul Huwallahu akka 15 sirakang. Ini yang jarang betul, Pak, orang kerjakan. Anak-anak kita di pondok suruh amalkan. Saya kerjakan sholat ini sudah 18 tahun. Ada yang mengatakan hadis ini lemah, saya mengatakan tidak. Saya sudah dapat berkahnya. Iya ko engka tau engka inrenna tu suro lale jama, dia bisa melunasi tahun itu. Iya natama bulan Syawal, kerjakan. Arua rakanna, dua rakaat satu salam. Panguppuna Qul Huwallahu, akka 15 sirakang, tidak diganti. Rakaat pertama 15 kali, rakaat kedua 15 kali. Engka tau memang jaji paccarama, tasuro mengamalkan ini. Nasa Nabitta mau merantau, suruh laksanakan sholat sunnah utaka kemudian berangkat, pasti berhasil di perantauan. Ada penyakitnya tidak bisa sembuh, maka Allah yang akan mengutus orang untuk mengobati. Itu Nabi bersumpah. Sempajang sunat utaka senna, Pak. Itu sholat sunat yang jarang orang kerjakan. Jadi, iya ko engka lasatta, Pak, Bu, nameloki sau na degaga kissa wedding buraiwi, degaga makkeda de naangkat tangan di dottoro'e, lakukan utaka. Maka pasti ada orang yang datang menyembuhkan itu. Itu namanya sholat sunat utaka delapan rakaat. Panguppuna Qul Huwallahu, akka 15 sirakang. Ini yang jarang betul, Pak, orang kerjakan. Anak-anak kita di pondok suruh amalkan. Saya kerjakan sholat ini sudah 18 tahun. Ada yang mengatakan hadis ini lemah, saya mengatakan tidak. Saya sudah dapat berkahnya.